papél importante ke ita tenke. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Júlio Hornai husu ba governu atu haforsa lei droga nian atu halo ta'uk suspeitu sira labele uza Timor-Leste sai sentru tránzitu. Tuir Júlio Hornai, durante ne'e autoridade sira prepara hodi halo de'it prevensaun no kapturasaun, maibé lei la fó ta'uk ba suspeitu sira. Parte rai-liur hatete katak haree mai ita. Dala ruma sira hanoin katak ita-nia rai ne'e ne'e seguransa sei frájil. Dala ruma haree mós katak parte balu ne'ebé maka fó benefísiu ba sira. Por ezemplu, hanesan taxa, dala ruma taxa ne'e ki'ik, dala ruma ita-nia lei kona-ba pena sira-ne'e dala ruma ki'ik, mak sira hanoin hanesan oin ida-ne'e. Mas sira la hatene katak Timor mós preparadu para atu bele halo prevensaun, prepara para atu bele kaptura. Labele hanoin katak Timor hanesan ne'e, mas ita bilan hela ka ita la iha buat ida. Mas rezultadu mak hanesan ne'e. Hanesan forsa seguransa, ita-nia papél importante ke ita tenke kumpre. Ita asegura buat hotu-hotu. Apezar de ita iha frakezas balu ne'ebé mak ita iha, ema balu dala ruma utiliza ida-ne'e, mas instituisaun mós la toba. Instituisaun tenta nafatin atu dezenvolve nia an, tantu nia kapasidade ba nia pesoál, prepara nia pesoál, tantu ekipamentus, ita sei neineik, neineik, pasu por pasu, ita sei dezenvolve di'ak para la hanesan ho rai seluk mais dezenvolvidu, mas pelumenus ita halo buat ruma ba ita-nia nasaun para bele asegura vida ita-nia joven nian, vida ita povu nian, vida nasaun. Iha fulan Janeiru liubá, membru Unidade Polísia Marítima prende ona kontentór sia iha área Portu Dili, ne'ebé nakonu ho ai-moruk ne'ebé deskonfia nu'udar materiál prima droga. Materiál hirak-ne'e deskonfia importa husi Xina atu tránzitu ba Indonézia. Iha asaun ne'e polísia mós konsege detein sidadaun Indonézia na'in 10, inklui Kapitaun Ró Ai Berkat Calayan, ne'ebé prepara ona atu tula matéria hirak-ne'e ba Indonézia. Napoleão Xavier, Elio Gaio, GMN.